クララさんこんばんは。今日はね、これから、夕方のお試しでした。テスト中でした。皆さん、久美子さんこんばんは。これから皆さん英語になりますので、準備よろしいでしょうか。では、ブルー先生をご招待したいと思います。Hi, Bruce. Can you hear us? Bruce, I can't hear you. Bruce, hello? ジュンコラさんこんばんは。Hello. Bruce, I can't hear you. Oh, yes, yes. Well, one moment. Well, sorry about that. I had Bluetooth on, so I couldn't hear you. Can you hear me now? Okay. I can Okay. hear now. Okay, good, good, good. Okay. 皆さん大丈夫そうですか？聞こえますか？ Can you hear us? Okay. 皆さんもし大丈夫だったらぜひハートとか何かリアクションお願いします。大丈夫かな？ Okay. So let's get started. Can you introduce yourself, please? Okay. Start with me. My name Yeah. is Bruce. I'm from Vancouver, Canada. I've been teaching. There's my son. I've been teaching different students. Students from Japan, students from Korea, students from China, students from Vietnam, how to speak English. And for the past 2 years, I've been teaching online, so things have changed quite a bit. Yeah. Okay. So where do you live right now? Oh, right. I'm in the Philippines right now, and I have 2 beautiful Filipino kids and a Filipino wife, and I hate cold weather. Oh, you hate cold weather? Yeah, really. I mean, from Canada to the Philippines. Can you turn the volume down? Or go in the other room. Thanks. Hi, Hanana-san. Yeah. So, hi, everybody. Okay. Well, so you've been teaching English. How long? How long have you been teaching English? Oh, God. I've been doing it, I think, about 8 years now. Wow. And I kind of come from a family that, you know, my brother's an author. Oh. The person who, my great aunt was a school teacher. My mother used to win prizes for pronunciation when she was a kid. Wow. And my father was an editor. So I kind of come from an English family, you know. Cool. That loves the language. Yeah. Nice. You like to talk, right? I've been accused of talking too much. No. Ever since I was a kid, yeah. Yeah, that's good. Good thing. My mother used to say that I would go up to strangers on the bus and just start talking to them. Oh, that kind of kid. Yeah, that kind of kid. Okay. Well, I think I was like that when I was young too. Yeah, like whenever I see people, I had to greet. Hello, how are you? Yeah. Super friendly. Right. Yeah. That's a good thing, right? Yeah. Well, hello everyone. Thank you for coming. Okay, so what should we talk about? Shall we talk about the differences between you taught people from different countries. Like, did you
find any differences between like how they learn English? Yeah. Okay, so just to kind of recap, I started out by teaching mostly Koreans because it was a Korean school that I taught in. And before that, I'd done some tutoring of Europeans, but that was different. Okay. And so in the beginning, it was a lot of Koreans, and then it became a lot of Japanese, like almost equal, Japanese and Koreans. And then we started to get Taiwanese coming in. Okay. And eventually we got some mainland Chinese and a few Vietnamese as well. And, the characters of these different, people from these different countries was quite different. Yeah. So you want me to talk about that a bit more? Sure. Well, if you guys, if the listeners needs question, want to ask questions, please stop us. Like, if you write it down, we can read and we can answer questions. So please feel free to write it down. All right. Okay. So right off the bat, I'll ask anybody if they have any questions about me or about my teaching. Yeah. Okay. It's okay. You can keep going, and if I find the messages, I'll just ask you. Okay, great. All right. So, Natsuki, you and I were talking a little bit earlier, and I told you, which you were quite surprised with. I said that I thought that actually Japanese people had the best pronunciation. And you were like, what? Yeah. What? It's really surprising. I thought it was Korean. Yeah. Yeah. It is surprising. But actually, can you go in the other room, please? Hello. Anyway, that's my son. Okay, so what I felt was that, and I still feel that the Japanese accent is the most neutral. There's nothing, there's no strange tonal weirdness. I don't know how else to describe it. But it's neutral. Yeah, I guess. True. And so aside from a few specific problems, I think Japanese people have a great advantage over other people from Asia. Which should make everybody happy here. True. Yeah. But when I lived in America, they thought because my pronunciation was like not like Japanese people, so they were asking me, "Are you Chinese?" No. Are you Korean? No. You're Japanese? So he was surprised that I was Japanese. So I thought like Japanese people has, strong accents. So that's why people think, Japanese people have bad pronunciation kind of thing, So that's why I was surprised. Yeah. You're breaking up a little bit, but I can mostly hear you. So they thought you were Korean because you were speaking well. Well, my pronunciation was not like Japanese. That's what he said. Yeah. So, I was kind of thinking about that, and here's what I said was that what's happening in Korea is that their teaching system has become more developed. Right. And I think you saw that as well. They have more foreign teachers. They have more schools. And they're more into learning English. Right. Yes.
That's so true. Lots of people go to like after school. Yeah, academy. To academies, yeah. Academy. Those poor Yes. Korean kids. Yeah, everybody goes there. Yes. And the other thing that I think about that is Japanese people have a lot of kind of pride in Japan, that in a different way, like a deeper confidence in their culture, right? Really? You know what I mean, Natsuki? Can you explain a little bit more? Because I don't think I get it. Because I think, yes, we love Japan, but yeah, I don't think we have like the pride that we are Japanese kind of thing. Like American people, like they have pride that they are like Americans. Korean people has that kind of pride as well, but Japanese, I don't think we have that kind of pride. Yeah, maybe it has to do with Japan having been such an important economic power in the past, and Korea is kind of more struggling, or has become that more recently. It's getting noisy around here. I have kids crying and dogs barking. Oh, it's okay. We can't really hear. We can only hear you, so it's okay. Okay, that's good. Yeah. So, yeah. Hi. Good evening. Yeah. Good evening. So I think that the Japanese people kind of have a different view of their own culture, and Koreans are under more pressure, maybe in a certain way. They feel like they need to be out there in the world more. Yeah, actually, I was taking Korean lesson like Jeff Sperry, and we talked about it with my Korean teacher. She said they do debate a lot, so they have their opinions, but Japanese people usually don't have opinions much, right? Can I get you to repeat that? So usually Japanese people don't have opinions, like personal opinions. So we're not good at debates, or we can't do debates. We don't have opinions. Like if they ask us like what do you think? I think so. I agree with her. Well, I agree with that. We can do that, but we don't have our own opinion. But Koreans do. They practice a lot in school, they said. Yeah, it's very difficult to hear you right now. I'm really sorry. But, what I think I hear you saying is that Japanese people are more shy to express their opinions. Right. And are a little bit more reserved. And I think that's true. I mean, I can't get into why. I mean, I don't know deeply why that is, but certainly in my experience, Koreans are, I don't want to use the word aggressive, but they're more out there, Right. Yeah. True. Like my Korean teacher was saying, like Japanese students, when we ask questions, when the teacher asks questions, they have to communicate first. They don't want to say anything by themselves. They have to get together and find out like what their questions are and ask questions. So they think
I think they don't want to make mistakes. It's not a mistake. Yeah, It's just an opinion, but we don't know what opinion is. yeah. Mm, And that's why I've enjoyed my one-on-one lessons with Japanese people a lot more because I feel like in that situation things open up quite quickly. Like I have one of my students. Yes, I've been talking to him for almost 2 years, and mm, it's just like talking to a friend now. mhm. So that one-on-one connection is much easier than say a classroom where Japanese people are worried about making mistakes or being judged. Right. Nobody Mm. wants to be judged, right? Well, true. Yeah, Yeah, but in classroom, we're not trying to, judge them, but a lot of Japanese people think they are judged all the time, right? wow. I'm sorry, Natsuki, you're really breaking up a lot. It's almost impossible to hear you. Oh, Yeah. well, we can hear you really perfectly. Like, we can hear you clearly. Okay, I'll try to keep on. Maybe there's some questions from some of the students. I'd love to hear from some of you guys. Not You yet. can ask about Vietnamese or Chinese. Not yet. 皆さん、何か質問ありますか？なんか聞いてみたいこととかあったらぜひぜひ。Well, maybe I'll summarize like what we talked about. Then they can ask questions. So give me 1 minute, okay? 今ですね、このブルース先生の経歴っていうのを聞いていて、台湾だったり日本だったり、韓国だったり中国だったりベトナムの、ね、出身の方たちに英語を教えてきてて、で、その中で日本人が一番発音が上手になり得る可能性が高いって言ってたんですよ。私は正直そこにちょっとびっくりしたんですよね。なぜかというと、私自身がアメリカにいた時に、やっぱり日本人が一番発音が悪いって思ってる人がすごく多かったので、すごい不思議だなってちょっと思って、その話をしてたんですけど、なぜかっていうと、まあ、日本人って逆に平らだからこそ癖がないんですよ、あんまり。なので、直しやすい、調整しやすいって言ってて、確かにってそれは思うんですよね。なので、実は、すごい素直だし、やっぱりね、勉強家なので、やっぱりちゃんとやったら上達はしやすいっていうのはすごく、納得っていうふうに私も思いました。で、あとは、なんか韓国の人たちって喋れる人たちがすごいやっぱり増えてるのは、なぜかって言ったらやっぱり韓国のその英語に費やす時間っていうのがすごく増えたんですよ。もう本当に白音って言って、塾ですよね。もう学校終わったらすぐにみんな塾に行くっていう習慣があって、で、その韓国の人たちはほぼみんな行ってるんですよ、小学生から。だからやっぱり、英語に触れる時間が長いから英語を喋れるようになる人がすごい増えたっていうふうに言ってて、で、それって、日本でそれができたら、日本人のが絶対喋れるよねっていうふうにブルースは言ってまして、それもなるほどって思います。で、その日本っていうのは、日本のすごい文化とかにすごいやっぱり誇りを持っていて、すごくいいよねって。だけどやっぱり自分の意見を言うってところはすごく苦手で、その意見っていうところをしっかりね、伝えられるようになるっていうトレーニングも韓国では常にされているらしいんですよ。だからやっぱりそういう違いとかもあって、やっぱり学びっていうところで、自分がその受け身になっちゃうか、もっとね、自分から発信していける人間になるかっていうところがやっぱ違うのかなっていう話をしていて、皆さんはどう思いますか？日本って本当に受け身な勉強を結構してきてると思うんですけど、やっぱり言葉を出すのってどうですか？皆さん。1対1だと、ちょっとね、授業とかで話すってなると、やっぱり1対1というか、クラスの中で誰かと話すとなると、やっぱり周りの人を気になっちゃって、自分が合ってるか合ってないかっていうところにフォーカスしてしまいがちになるんだけど、そのブルースも言ってたんだけど、2人で話すとき、プライベートでやるときっていうのは、間違うとか全然気にしなくていいから、すごい楽しく友達みたいにね、会話ができて、間違える間違えないとかに気にしなくていいから、とても
すごいいい関係が築けていますって言ってて、私もそれは本当にそう思うんですよ。やっぱり1対1だと怖くないし、みんなでやっても、そこはね、私はあんまり怖くないんですけど、でもやっぱりそこに行くまでは怖いっていうことを経験しているから、だから言えることなんで、やっぱり言語をね、学ぶところで、どうしてもね、正解不正解って思ってしまいがちになるんですけど、そこにフォーカスするんじゃなくて、コミュニケーションのところにフォーカスできて、相手の理解する、私たちが相手に伝えるってことができるようになると、すごい楽しくなるかなってね、思います。意外ですね。興味深い見地ですね。ありがとうございます。So I explained everything. Then some of them are saying something. So one says, so about Japanese people have the best pronunciation kind of thing. He's surprised. Can you hear me? Yeah, difficult hearing you. Can you say that again? So one person says, Japanese people, you said Japanese people have the best pronunciation, right? Yeah. So he says that's surprising. Yeah. Is that about the pronunciation? Yes. Yeah. No, I really think it's true. And the people that have the most trouble are the Vietnamese. Oh, pity the Vietnamese. They really, really struggle with their pronunciation. And so here's how I rank it. That the people who have the best pronunciation are the Japanese, except for some key problems like year and ear. Really difficult, you know. And then the Koreans are good, you know. And then Chinese, and then the Vietnamese. And the Chinese and the Vietnamese really, really struggle. Yeah. Because they have like different sound system, right? Their sound is very different. That tonal kind of sing-song, you know, I don't want to imitate them, but, you know, it's totally different. Yeah. And, you know, I grew up in Vancouver where there were lots and lots of Chinese people there. And, you know, they would get on the bus and it would sound like they're fighting, you know, but they're just having a regular conversation. So they have trouble. Yeah. Right. And another is saying, interesting. Very interesting. Oh, good. Yes. I like interesting. Yeah. Yeah. And so they have interest in English, but Japanese people have like less, how do you say it? Yes, like they want to express themselves, but they don't know how, kind of thing. Well, I think it's kind of what you know. It was something that you said to me when we were talking, which is that the important thing is communication, right? Right. And I'm sorry to say this, but you can speak English really, really, really badly and still communicate. True. Right? True. It's true. Uh-huh. Now, I don't know if that's true of other languages. But once you start communicating, that's the most important thing. That's where, in my view, that's where the growth comes from, right? Right. And you talked to me about going to college in America and just getting out there and communicating as much as you could, right? Putting yourself in situations where you had to, right? Yeah. Yeah. That's so true. And yeah, so we don't have to be perfect. Right. Yeah. But Japanese people wants to be perfect. A lot of people are perfectionists. So that's why it's difficult.
we don't want to make mistakes. Yeah. And Chinese are a lot like that too. The mainland Chinese. I found that Taiwanese are very relaxed or more laid back. Really? Yeah. Interesting. Yeah. Mm. And I make a kind of a joke. Yeah? Sometimes at my academy, I wanted to have drink alcohol and speak English class. Right? Just so people would lose their perfectionism. There needs to be perfect. So true. I don't know if it would have worked very well, but I think it works well because in Korea, I had friends from different countries, right? Friends from Europe, they speak English really well and they look foreigner. So the Korean people come up to them and talk to them, right? Because they're so beautiful. But they are talking to them when they are drinking. But when they're sober, so when they're drinking, the guys are talking to the beautiful ladies in English. But when they are, sober, not drinking, they're like, oh, well, stop talking to them. Like, well, they thought like they became friends. So, well, do you want to hang out? Then the guys are like, oh, no, I don't speak English. So, yeah. So I think if they're drinking, they don't have to think much. So they can speak more. That is so true, I think. Maybe there's a whole new kind of school in Japan. Yeah, I don't think we can do it in Japan, but maybe we can do that. Maybe, yeah. Shall we? We could try it. Yeah. Okay, so there are comments. So we care about, like she says, she cares about others' ideas or opinions, wants to be the same. And don't want to be the, odd ones. Yeah. And also opinions like own opinions not there. Somebody says blah blah blah, I think so is okay, but I think blah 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 is not there. Well, can I say something about that? Yeah. Again, it's difficult to hear, but I think a lot of people, one of the reasons they want to learn English is to rise above their culture. Instead of being Japanese, they want to be a citizen of the world. They want to be part of the world. And I think that's true of everybody. A lot of people who want to learn English, no matter what culture they're from, it's because they want to be part of the world, not just a part of the country they're from. Good point. And so, yeah. And I think that's especially true of my Japanese students. Because much as they love Japan, they also want to experience something else. And they can do that by learning English. True. And Hannah says many Japanese need alcohol, even they speak Japanese. That is so true. And everybody from other parts of the world too. Yeah. Yeah. And also one question. So when you hear Japanese, like Japanese people speak Japanese,
Like, what do you think about the pronunciation? Do you think it's beautiful or interesting, odd? Right. I like the sound, but it sounds very fast to me. You know, like yeah. So just how quickly the consonants come and how short the vowels are make it kind of right. Rhythm is so different, right? Sorry, say that again. The rhythm is very different. English is like da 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 da, but Japanese da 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 da, same rhythm, right? So it's very difficult to listen to. Yeah. I totally understand that. So it's fast. That's the answer. Good. Any other questions, everyone? Please write it down. Or comments. Well, welcome to. Yeah, we want to hear from you. Please write it down. Okay, you can keep going. Bruce. Bruce. You can keep going. Oh, me? Yeah. Oh, keep talking? Yeah. Okay, I was waiting for some questions. No more questions. Yeah. Okay, so I was talking about Japanese people wanting to experience the world and become citizens of the world. That's a good point. I think that's very true. What about you, Natsuki? What about was that why you went to America? You know? Yeah. Like, I didn't want to study, but I wanted to study abroad because I wanted to make friends. And I wanted to speak English fluently. That was my goal. Yeah. You know, I've been really thinking a lot about this recently because my kids are getting to the age where they're going to enter school. They're quite young, and I've been thinking about the difference between learning and being taught. You know, and I'm realizing nobody needs to be taught, right? Right. People just need to learn. Yes. And it's been difficult. It's difficult for me to really, really get that concept because I'm really used to teaching and I'm used to school and I'm used to being taught and I'm realizing that none of it is necessary. You know, just feeding that desire to learn. And I see that with my kids. I don't really need to teach them. I just need to answer their questions and let them learn. Yeah. Like, give them opportunity to teach to learn, right? Like, just that's right. Yeah, get something to get it, you know, for them to be interested. Then they can ask questions and we can answer. You can support. Then they can learn. And you do that by putting yourself in an environment, whether it's a social environment or a work environment, you know, where you can do that. And true. It doesn't need to be school. That's so true. But we think we have to go to school because of the law or whatever. We have tests, we have grades that, you know, we start studying together. Like, if we turn 6, we have to enter elementary school, whatever. They think that's the rule, must, right? But it's not must.
That's true. Yeah. Yeah. Good. That's- So, one question for you, Bruce. Okay. So, what's your favorite music or the artist? Like, who is your favorite artist? Oh, well, let's see. Right now, I don't really have a favorite artist. Before I came to the Philippines, I never sang karaoke. Oh. But they love it here. So my wife and I, we often sing karaoke. And oh God, my favorite song right now is called "Simple Kind of Man." Simple Kind of Man. Simple Kind of Man. It's Southern rock from the 1970s. Oh. So it's kind of going back a bit. Okay. And I just can't remember the name of the band right now. Okay, So but old classics. Yeah. Simple Kind of Man, that's the title? Simple Kind of Man. I wish I could type it in right now. Well, can you see the comments on your screen? No, I can't see the comments. Oh, really? Yeah. Okay. That's okay. But it's interesting. In Vancouver, I never sang karaoke. It was just white guys like me. We didn't do that. But you But guys I had to come sing. to Asia. You guys do it in the bar, right? There are bars, but not so many. I mean, it might have changed. I haven't been there. I mean, I haven't lived in North America for quite a few years. So maybe it's changed since I left. Yeah. Okay. Yeah, when I lived in America, like I lived in a small city, so we didn't have karaoke either. But there was one, bar had a karaoke. We wanted to go, but I never went. So I wish I could go. There are places for sure, but mostly it was Asians. Not white guys, right? Really? I'm happy I learned about that. Yeah. But do you like karaoke right now? I love it. Yeah. Cool. So it's popular in Philippines as well? Really, really popular. Yeah. And my wife and I like to sing on the weekends. Oh. Cool. Yeah. I go there by myself sometimes. That's one of the questions sometimes I ask my students. Is it weird to sing karaoke by yourself? No. No? No. It's okay. Good. It's like personal room, personal karaoke, Okay. and food. Yeah. Yeah. You can really get the emotions out if you're Right. singing alone. Yeah. Yeah. And I can just sing the same song over and over. I don't have to, worry about other people. So it's pretty fun. And you could make it perfect. Yeah. Yeah. I can just practice. Yeah. That makes sense. Yeah. Yeah. Like I'm not just having a party. Like I'm not a party person. I just want to practice. Yeah. Yeah. Okay, so one comment. Native speakers pronounce edamame like edamami. What makes this? Oh. Edamame? Yeah. Why do you guys say that? I that? don't know why. I guess that sound mommy is just very easy for English people. Edamame. Yeah.
often English people, they don't get exposure to the proper pronunciation of Japanese words. So, like we say karaoke. We say karaoke. Karaoke. Not karaoke. Right. Right? Mm-hmm. So how terrible is that pronunciation? Yeah, I didn't know. Like when I first heard that word, I didn't know what it was. Karaoke? Yeah, What is it? Yeah. Just take as much as you need, okay? Yeah. Yeah. Okay. Yeah. So, okay. So I think you have to go soon, right? Yeah, I have to do some stuff here, and I have another class coming up. Yeah. So But do you have any questions for Bruce? もし質問があったら今のうちですよ。皆さん、もうちょっとしたらブルース行っちゃうので、ぜひぜひもし質問があれば、今ぜひ書いてください。日本語でも全然大丈夫です。もしね、何かこの部分、なんかこういう話してたのかな、この部分聞きたいなっていうのがあったら、ぜひぜひ、質問してくだされば、私がね、後で答えますので、今のうちにもし何かブルースに質問がある方は、ぜひコメントに書いてください。幸代さんもこんばんは。ね、すごいなんか本当面白い話をいっぱいしているので、ね、もう私はすごい面白いなと思ったのが、英語を学ぶ人たちは世界の一部になりたい人たち、世界で生きていきたい人たちっていう人たちが英語を学んでるんじゃないのって言ってて、ああ、なるほどなーって。確かに。ね、だからその何をするかって言ったらコミュニケーションを取れるようになりたいってところで、コミュニケーションのところにフォーカスをすれば、ね、やっぱり学ぶっていうこと、教わるんじゃなくて学ぶ、自分ができるようになるっていうのが大事だよねって話をしてて、ね、やっぱりこれもね、今度5日に話しますけど、テストの弊害だなってすごい思うので、ね、皆さんすごいなんか今回ね、すごいちゃんとつながっててすごい面白いなって私はすごい思ってるんですけど、皆さんいかがでしょうか？何かね、コメントとか質問があれば今のうちだったらね、ブルース先生に伝えられますので、ぜひ皆さんコメントの方にご記入お願いします。Well, do you have any comments to your listeners when we are waiting for their comments and questions? I'm sorry, I couldn't hear things so well here. Natsuki's breaking up a little bit, but no comments except that just keep on communicating. Doesn't matter if you're perfect. Just keep talking and try to get your message across, and yeah, that's what really counts. Right. Yeah. Perfectionist doesn't. Perfection is for, I don't know, God, you know? Yeah. Right. Well, we can never be perfect. Like, I'm Japanese, but I'm not perfect in Japanese either. Actually, that's a great point. Because, I still make lots of errors in English, and one of the things that I say is that there are often words that I don't know how to pronounce in English properly until I hear them or someone tells me. That's true. And I keep learning. Yeah. And I still make mistakes. I know. Like Koreans. Yeah, Korean teachers were showing me like Japanese word, but I'm like, what is it? And like my friends are writing in kanji, like, Korean Chinese characters. Yeah. I'm like, what is it? I always do that, but it's okay. I'm not perfect. Well, I don't have to be perfect. If I can ask questions and they can answer me, that's okay, right? That's same in different languages. We can never be perfect. No. Well, maybe I am. Well, we want to be perfect, but it never happens. Okay, so I guess they asked you
all the questions and said all the comments. So, yeah. Thank you very much for coming. Yeah. Thank you, Well, everybody. yeah, let's do it again. It was really fun. Thank you. Do you know how to get out? Bruce, do you know how to get out? Yeah. OK はい、皆さん。今日もね、ご覧になっていただきありがとうございました。いかがでしたでしょうか？とってもすごい面白いね、お話をしてもらえたかなと思うんですが、皆さん何か質問したかったこととか、英語じゃなくて日本語で質問したいなっていう方とかいたら、ぜひぜひ今のうちにしていただければ、私が答えられる分はね、お答えしていきたいなと思うんですが、皆さんいかがだったでしょうか？コメントとかもぜひぜひください。ね。日本人が一番発音がいいって思ってもらえてるって、私すごいちょっと意外だったんですけど、皆さんいかがでしたか？ね。私はすごいなんか日本人は発音が悪いって思われてるっていう風に友達にやっぱり言われてたから、そういうね、イメージがありましたが、ね、日本人が一番上手だと思ってくれてる人もいるんだなっていうのはすごい、なんか逆にちょっと嬉しかったですね。うん。やっぱ今ね、発音っていうのを私は教えてますけど、その発音っていうのがすごい、確かにすごい上手になるっていうのは本当にわかるので、癖がないから、ね、すごいその新しい音っていうのをちゃんと知ることができれば、それが再現できるっていうのは確かにそうだなっていう風に思いました。うん。あとは、ね、やっぱり韓国ってほんとに英語にすごく力を入れてるんですよ。ほんとに英語の時間っていうのをすごいいっぱい取ってるし、ネイティブからしか学ばないみたいなことをすごいやってるんですね。だから、確かに発音の部分とかはまだまだのところとかあったりとか、やっぱりテスト中心だったりってところはありますけど、じゃあ日本と比べたらどうかってやったら確かに日本よりは発言をするってことに慣れているっていうのもあって、言葉を発することに臆さないっていうところで、うん、結構そこは日本よりやっぱり強いとこで、日本が同じようにできたら、すごいもっと日本の人たちの方が伸びるよねっていう話もしてましたね。もうそれもほんとそうだなと思います。日本人はやっぱり言葉を発するコミュニケーションを取るっていうところをフォーカスできていなくて、テストってところだけやっぱりフォーカスしちゃってるところがあるので、ほんとにね、言葉を交わすっていうことを楽しむってことがみんなができるようになったら、ほんとにほんとに日本人は絶対伸びますよね。すごいいいものをいっぱい持ってる人たちばっかりなので、その人たちがね、意見を交換できるようになったら、世界に進出できるようになったら、すごい面白くなるなと思いました。あとは、そうですね、ほんとに完璧じゃなくていいっていうところが、多分日本人にはほんと簡単じゃないところだなって。なぜかというとやっぱりテストでね、100点っていうところを目指してやっぱり私たち勉強しちゃってるところがあるので、ね、100点を取れなかったのはなぜかって考えてしまうことがやっぱり多いのかなって。さっきね、ブルースが子供たちにね、もうそろそろ学校行かせなきゃいけないけどどうしようかな。学校で学ばせるべきかな。それとも、ね、自分で自然と学ぶってことをしたらいいのかな。教わる方がいいのか、学ぶっていうことをしたらいいのかって言ってて、どう思いますか？皆さん。ね、結局やっぱり興味を持たないと、それは身につかないので、やっぱり私は学ぶってことが、その教わるっていうよりは、自然と学べる環境を作ってあげるっていうのはすごくいいかなって思います。自分で学ぶっていう思いを持っていなかったら、やっぱりなかなか体にね、染み込んでいかないので、やっぱりただ受け身で教わるんじゃなくて、やっぱりそのディベートだったりとか自分の意見を交換する場っていうのをもっともっとね、作ってあげたらいいのかなって、私はすごく思います。コロラさんありがとうございます。同調意識がベースになってますからね、日本人。そうなんですよね。ね、皆さん私は結構ね、その今は偏屈に生きておりますが、昔は結構これでも周りを気にして生きておりました。うん、すごい窮屈だなって思いながらですけど、でもそれをしなきゃいけないってやっぱり思って生きてきてましたので、ね、やっぱり分かるんですよ。日本の文化ですからね、これね。だけど、ね、人に違うっていうこと、例えばなんかなんだろう、これ美味しいよねってものでも美味しくないと思ってても、ああ、美味しかったよねっていう人っているけど、でも別に美味しくないっていうことは悪いことじゃないじゃないですか。だけどなぜかみんな同じでいなきゃいけないって思っちゃってるっていうのが、ね。
別に美味しいっていう人もいれば、まずいっていう人もいるのは当たり前のことなので、別になんかその人を批判してるわけじゃないのに、なぜかその人を批判してるって思われたら嫌だから言わないとか、すごい遠回りなね、コミュニケーションをするんですけど、美味しい、美味しくない、私はどう思うっていうのをね、言えるようになると、すごいコミュニケーションがね、早く取れるようになるなって。だから英語って本当に、それが私できるようになったのがすごい私は変わったところかなっていうのと、すごいいい勉強、いい学びをしたなってすごい思ってます。周りを気にしてね、物事を言えないってなると、結構、ね、なんか、本当は言いたいんだけど、例えばなんですけど、そうそう、本当はね、主張したいんですよ。そうなんです。例えばすごい分かりやすいのが、私ヘアメイクしてたじゃないですか。で、それで先輩がね、ある話をしてくれて、結婚式の準備をしてて、メイクをするじゃないですか。その時に、大抵皆さん大丈夫ですって言うんですよ。でも大丈夫ですって大丈夫じゃないんですよね、大抵。わあ、すごいめっちゃいいって言ったらそれはもうめちゃめちゃ気に入ってるってのはすぐわかるんですけど、でも大抵の人は、大丈夫ですって。でもどっか足りない部分があるから、本当はコミュニケーション取りたいんだけど、それを言っちゃいけないってなぜか思うんでしょうね。で、それで本番になって、違った、あんな化粧されて本当に嫌だったっていう苦情を書いてくるんですよ。あれ、あん時に大丈夫って言ったのにな、そっか、大丈夫って大丈夫じゃないんだっていうのを学んだってその先輩が言ってて、ほんとにそうだなって。もうやっぱり何でも、うん、大丈夫です。私もあの人と一緒でとかいうのをすごいやっちゃいますけど、そうじゃなくって自分の意見をね、やっぱりI think 私はどう思いますっていうのを伝えるっていうのはすごく大事だなって思いませんか？皆さん。うん。なので、それを学ぶのには本当にね、英語って本当シンプルに伝えないと、逆に伝わらなくて、なんで、どういうことって言われてしまうので、すごい本当に英語を学ぶってすごいいいことで、私は楽しかったなと思います。うん、なので、ぜひぜひそういう観点からも英語っていうのをね、皆さんに知ってもらえたらいいなって思います。オローラさん、日本語自体主張しにくい言語構造なのかも、確かにそうなんですよね。思いますで済ましちゃったりとか、単語とかもすごい曖昧にね、大丈夫ですとかね、すごいありますよね。で、それ察さなきゃいけないとかね、そういうのありますよね。すごい、だから難しい言語ですよね。だから英語にするって簡単じゃないんですよ。英語ってシンプルな言語だから、英語にするのってほんと簡単じゃないんですよ。日本語が難しいんですよ。日本語をそれを直訳しようと思ってると、できないんですよ。うん。だからできないので、日本語を簡単にするっていう練習ができると、めちゃめちゃ英語って喋れるようになるの皆さん知ってました？うん。でね、私たちはその音っていうところをもちろん最初やって、で、しっかりね、その音が入ってくる、で、変わってくっていう自分を認識してもらって、そこから、自分で言葉を発するってところに自信を出してもらって、で、その後に英語のね、英会話のトレーニングっていうのをやるんですけど、そこをやると、そこは何をやるかって、さっき言ったみたいに、日本語を簡単にして英語にしていくっていう練習をするんですよ。これがね、ほんと簡単じゃないんですよ。で、これができるようになると、ほんとに英会話って一気に楽しくなるし、全然問題なく会話ができるようになるんですよ。うん。なので、ほんとに簡単なことですごい変わるのに、みんなすごい時間をかけてコツコツ勉強すること、教わることに集中してしまって、自分がね、やるっていうことに、やっぱり時間を費やしてないんですよね。なので、ぜひね、皆さんにはここにね、せっかく来てくださってる皆さんは、ほんとにね、自分で行動を起こすっていうことをね、して欲しいなと思います。もうどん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 ね、変わっていけるっていうのをね、自分で体験してって欲しいなって思ってます。うん。なのでね、本当さっき言ってましたけど、飲んだらね、みんな話せるんじゃないか。だったらなんか飲みながらレッスンしてみたいなみたいなことね、ブルースも言ってましたが、本当にね、さっきね、花さんが言ってましたけど、日本人でも日本語でも、ね、飲まないと会話ができない人たちいるよって言ってましたけど、やっぱり腹の内を見せるっていうのが多分ね、怖いって思ってる人がすごいたくさん多いと思うので、ね、その部分を取っていくっていうことがすごく大事。で、それどうやってできるのかって言ったら、コーチングでそれが取れるんですよ。うん。なので本当に英語を話すために必要なスキルっていうのを全部ね、まとめてしまったのがフォニックスキートネだと思ってもらえたらいいかなと思います。必要な筋肉がないから筋肉を育てる。育てる。そしてメンタル面がやっぱりちょっとね、日本人は弱い。
ね、日本語が簡単じゃないっていうところもあるし、完璧主義だったり、じゃあどうしたらいいのかってメンタルをやっぱりね、ちょっと強くしていく。そして、ね、言葉を発すことの楽しさを知っていくっていうことをすごく大事にしているので、この部分がね、本当に足りないな、私その部分あったら喋れるようになりそうって思ってもらえたら、ぜひね、フォニックス筋トレ、皆さんね、やってほしいなって思います。で、ちょっとでも興味を持ってくださったら、ぜひぜひ体験セッションいらしてください。ね、今年ゴールデンウィークはなかなかまだね、海外行きにくかったかもしれないですけど、そろそろね、海外行けるようになるんじゃないかなと思うので、今のうちからね、皆さん準備して、ぜひ楽しんでください。この間のね、なるきみたいに、もうね、英語が話せる状態、聞ける状態で行っていると、やっぱり海外ね、すぐ楽しめるようになるので、ぜひぜひ楽しくね、皆さん、海外旅行に行ってもらえたらなって思います。で、あと、明日なんですけれども、明日は皆さん、私ちょっとお休みをいただきます。明日はお休みになりますけど、あさっての5日ですね、5日は教育博士とですね、ライブを一緒にします。もう大学の同級生なんですけど、同級生、アメリカで同級生ってちょっとわかんないんですけど、同じクラスにいた人、年齢は私より下なので、卒業はちょっと私より後ですけども、でも同じクラスですごい優秀だった子がいるんですよ。で、その子とよくね、教育についてやっぱり話したりとか、テストっていうところがね、あるから、日本はなかなか英語っていうところをね、会話っていうところに入り込めないんじゃないかっていう話とかもしたりとか、ね、さっきもちょっと話しましたけど、100点っていうところから、ね、点数が取れなかったら、その取れていない部分についてなんで取れないんだっていうマイナスのね、なんか点数、マイナスで考えちゃうっていう人が多いので、それをね、プラスでどうやって、ね、楽しく英語を習得できるのかっていうところについてね、今度5日に話していこうかなと思うので、またね、質問表っていうのを、ストーリーの方にあげますので、ぜひね、皆さんもこんなことをね、どういうふうに考えてるのかな、なんか、なつきとかね、このケイタって言うんですけど、ケイタと私がどういうふうに考えているのかなっていうのがありましたら、ぜひぜひ質問してください。で、実際にこういう教育の問題ってどう思いますとか、皆さんが思っていることとかもぜひぜひ書いてください。やっぱりね、意見を言うってすごく大事で、ね、言わないとやっぱりそれがね、なかなか前に進まなかったりしますけど、自分で言うのは恥ずかしいかもしれないですけど、もともとね、あそこにコメント書いてくださると誰が言ったっていうのは私たちしか見えないので、ぜひぜひね、あの、質問していただければと思います。じゅんころさん、今日の講師のブルースさんの話し方はゆっくり話されて、単語だけですが聞き取れました。海外の方って視点が違っていて、そんな考え方されるんだなって感心することがたくさんありますね。もう素敵なコメントありがとうございます。確かにゆっくり話してくれていましたけど、皆さんね、絶対ここに毎回来てくださってるの、リスニング力絶対上がってます。なので、やっぱりね、皆さん、あの、すごい本当にね、いい人たちばっかりなんですよ、日本人って。なんですけど、自分を認めてあげるってすごく大事になるので、毎日ね、しっかりこうやってね、練習してきたから、ちゃんと耳が変わってるなーっていう風にぜひ褒めてあげてください。本当にね、全くこの練習をしていなかった時は、きっと聞こえてなかったと思うんですよね。うん。聞こえてたかもしれないけど、今より聞こえるのが少なかったんじゃないかなと思うので、ぜひね、今聞こえていることがすごいんだなって、ゆっくりだからとかいろいろね、理由つけたくなりますけど、そうじゃないんですよ。ゆっくりでも聞こえないものは聞こえないんです。これ結構ね、皆さん知らないところなんですけど、よくね、早いから聞こえませんっていう人いるんですけど、早いから聞こえないんじゃなくて、音を知らないから聞こえないんですよ。これほんとに。なので、よくね、先生早いんでちょっともうちょっとゆっくり言ってくださいって言われて、ゆっくり言ってあげるんですけど、もう一回みたいな。で、何回も何回も言うんですけど、結局やっぱり聞こえないんですよ。うん。なので、しっかりフォニックス筋トレをやって、音が聞こえるようになった人たちっていうのは、速さそんなに関係ないんです。自分が言う時っていうのはやっぱりゆっくりして、自分でその間っていうのをしっかりね、練習していくっていうのが大事になってくるんですけど、聞くってところになると、ほんとにね、速さ変えても全然聞こえるんですよ。驚きますけどね。うん。おお、コローラさんすごい。嬉しいですね。このライブに来てくださってから。おお、聞こえるようになってきたって感じてくださって、すごい嬉しいです。ね、皆さんこういう経験したらぜひ教えてくださいね。嬉しいです。わーい。ね。おお、すでに？すごーい。でもほんとそうなんですよ。音を聞けるようになるってそういうことなんですよね。自然と入ってきちゃうっていう。もちろん単語の意味はね、まだわからないものもたくさんあると思いますけど、意味じゃなくて、まず音が入ってくるっていうね。
そうなんですよ。で、結構単語知ってるもんだから、あ、結構なんかわかるかもっていう風になってくるので、それをね、繰り返してると、どんどんね、聞こえるものが増えてきて、あれ、この単語聞いたことあるな、でもこの単語知らないから調べてみようっていうことができるようになったりするので、もうほんとに一つ一つをね、皆さん楽しんでいってください。うん。英語はほんとに楽しいんです。楽しんだもの勝ちなので、一緒にね、このままぜひぜひね、楽しんでいけたらなと思います。で、もっともっとね、ほんとに深くやっていきたいな、もう結果を出したいなっていう方は、ほんとにぜひ体験セッションでお待ちしてます。もううちのね、優秀なコーチたちが皆さんのことをお待ちしております。ほんとにね、体験セッションを受けるだけで目標の設定を一緒にさせてもらえたりとか、ね、音がどういう風に変わっていくのか、フォニックス筋トレってどういうものなのか、ね、フォニックス筋トレどういう風に進めていくのかっていうところまでお話ししますので、ぜひぜひ体験セッション皆さんいらしてください。体験セッションは、プロフィールの欄のところの一番下のリンクから入ることができますので、こちらから入ってください。で、今ちょっと申し込みのところが、リンクがですね、お支払いの部分がちょっとエラーが起きてるみたいなので、そちらはね、また、別途お申し込みいただいた方には、こちらからご連絡させていただきますので、エラーが出てしまったらまた教えてください。はい。いや、ほんとにね、皆さん、今日ね、結構もうフルで英語でしたが、皆さんちょっと大丈夫ですか？元気ですか？英語を聞くってね、最初結構疲れちゃうっていう風に思う方もいると思うんですが、楽しくね、聞けるようになるために、ぜひぜひ音っていうところにね、よりフォーカスしていただけたらなと思います。皆さん何かコメントや質問他にありますか？あと1分ぐらい待って、もしね、なかったら今日はこの辺で終わろうと思います。いかがでしょうか？楽しんでいただけましたか？英語バージョンどうですか？英語バージョンもたまにはいいですか？それとも、いやいやいや、もう夏希の日本語で話すだけでいいですって思いますか？皆さん。ね、いろんなゲストが来るのも私は楽しいんじゃないかなと思いますが、いかがでしょうか？ぜひぜひ皆さんのご意見をいただけたら嬉しいです。ね、ちなみに私、まだここが痛いんです。めちゃくちゃ痛い。また今日もジムに行ってきましたけどね。もうやっぱりね、ジム、すごい面白いです。なんか全部ほんとに、なんか結びつくんですよね、フォニックス筋トレと。やっぱり音を出すって時も、力んじゃう人ってすごい多いですけど、ね、可動域がやっぱ狭まってしまっているので、日本語でここしか使わないから他の部分動かなくなってるので、動かせるようにするっていうのね、やっぱり筋トレを通してやっていくっていうことができると、ほんとにね、音変わりますんでね。お、コローラさんありがとうございます。すごい良かったです。嬉しいです。お、久保花さん、向こう側の音ですかね？私の音は聞こえてますか？フィリピンはね、ちょっとやっぱりね、ネットの環境がちょっとね、あんまりよろしくないっていうのはね、あるんですけれども、ね、そこはちょっと私がどうしようもちょっとできないの、ちょっと残念なところですが、でもね、あの、外国の方とね、お話しする機会っていうのはね、なかなかないと思うので、ぜひぜひね、これからも楽しんでいただけたらなと思います。コローラさん新鮮でした。ありがとうございます。ね、やっぱりたまにはね、そのネイティブの声を聞くっていうのもすごく大事だと思うので、ぜひぜひね、またたまにね、言ってこようと思いますので。ね、ネットの環境がね、そうなんですよね。でもネットの環境が悪くても、その中でコミュニケーションを取れるっていう風になるのがね、より自信つきますからね、皆さんね。うん。聞こえますが、くぐもってますね。クリアじゃないというところですか？私の声もですか？私のところのネット環境も悪いかな？どうですかね、皆さん。私の声も聞こえにくかったですか？今日は私の声も聞こえにくかった。じゃあ、お互いネットの環境が悪かったのかな？なるほど。なるほど。皆さん、じゃあ、ちょっと聞きにくかったんですね。申し訳ありませんでした。海外とつなげるとそうなっちゃうのかな。
ちょっとでも私のところはネットの環境をね、ちょっと整えることはこれからしていこうと思ってるので、よりね、ちょっと早いやつでできたらいいなと思ってます。なのでちょっとね、もうちょっとお時間いただければと思います。いやでもこうやってね、素直に本当に思ったこと全部言ってください。私もね、状況、自分で見てるだけだとわかんないところもあるので、ぜひぜひいろいろ皆さん思ったことを教えてください。久保アナさんありがとうございます。アンジェラさんもありがとうございます。はい。ね、投稿もね、本当に新しくなっていって、すごいどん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 ね、楽しくなっているので、ね、皆さんの反応もすごい、いただいて本当に嬉しいです。どんどんね、ハートの数も増えてすごい嬉しいので、またね、これからもどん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 面白い動画上げていこうと思いますので、ぜひぜひこれからもね、まだフォローしてない方いらっしゃいましたら、フォローもぜひお願いします。で、コメントとかもね、励みになりますので、ぜひぜひお願いします。久保アナさん、こちらこそありがとうございました。皆さんね、今日もね、ゴールデンウィークの中ご参加ありがとうございました。ね、昨日、さっきもお話ししましたが、明日はお休みになりますが、5日、また19時、19時じゃない、9時半ですね。21時半にまたライブありますので、そちらの方ぜひ参加してください。こちら本当に面白くなるはずです。本当にもう大学の友達なので、本当にざっくばらんにね、もう、こここうじゃない、ああじゃないって、もう絶対ね、結構、討論がね、すごい、飛ぶと思いますので、皆さんもその中に負けずにね、ぜひ入ってきてください。もう本当に絶対面白くなる自信があるので、ぜひ来てください。はい。ではね、皆さん本当に今日もありがとうございました。またね、しっかりゆっくり休んでくださいね。結構ね、違う言語を結構長い間聞いてると結構体疲れてるはずなので、しっかりゆっくり休んでください。ではまたね、あさってお会いするの楽しみにしてます。皆さんまたあさってお会いしましょう。See you the day after tomorrow ですね。また see you on Thursday. See you on Thursday. バイバーイ。